And yes, so the Petroleum Product Pricing Regulatory Agency, PPPRA, dem don announce on Wednesday say the approve for new retail price for petrol for the month, say e go change between 140.80 naira and 143.80 naira per litre price band. The new price arrangement dey replace the before price band for 121.50 naira and 123.50 per litre, as e take dey announced from the agency for inside June 2020. The regulatory agency then sama say after one review for the market fundamentals for the month of June and to take consider marketers' real operate cost, PPPRA dem come gree say new petrol price band of 140.80 naira and 143.80 naira per litre for the month of July 2020. Say the new retail price band for premium motor spirit, AKA petrol, for June 2020. And even sef the ex-depot price for collection, including the statutory charge to take bridge money, marine transportation, average national transport allowance, and administrative charge. All marketers dem dey advised to make dem operate inside this price matter as e take dey advised from the PPPRA. And to join us discuss this matter na Mr. Olubunmi Ali Balogun. Mr. Olubunmi, we dey greet you this morning. Good morning, Body Area. Thank you so much. I say you join us on top of this Kajad news, this ogbonge day as times take a stand chim, dey wait for us. And a few days ago, PPPRA sama say dem no go go back on top the pump price. So wetin dey inform this change? Wetin you think say dey make this matter dey shele like this? Well, thank you. The thing wey dey happen, make we talk the truth. Wetin dem do, e no gather weight, e no carry body, because make we talk am as e be. Dem just comot this price from nowhere, out of the blues. No be so dem dey do anything. Na dem suppose to dey regulate. Na dem come dey do anyhow. You want increase price, you just tell us say the price, say na the month wey the price go increase, na that same month, gone, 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 increase the price. E no go work like that. NLC don dey fight, ASUU don comot, they don wear trousers say today we no go gree. Everybody dey say we no go gree. Refinery, you no fix am. This one, you no do am. Dey regulate the industry. They all know say, okay, oh, subsidy, you no go dey pay am again. Dem say na because of subsidy dem wan increase am. The thing, e no carry body at all. So you think say e go dey possible to see global oil price drop again? Because as the matter take dey now, we no come know, we no come dey sure how e go be last last. So wetin you think about am? Well, if you remember, when this administration, when dem take over, this pump price na 86 naira, if you remember. Okay. All of a sudden, they just put am almost like times two, that's 145 naira. Say na because dem want to do, and one of the promises wey dem talk say dem make, say dem go try and see into our refineries, dem go do this, do that. True, true. This thing, e dey affect everybody. You know, e dey affect everybody because of this COVID-19 wey happen and during the lockdown. Some companies dey let workers dey go. Food dey increase. Everywhere dey somehow. Now wan come increase price now. If even better make dem leave this price. Dem don open this interstate traveling. Now, small time now, dem go open, say, on the 15th, dem go open, say, make everybody dey travel, wey we dey fly for air. Now, if you do that one, and that one, dem look, say, okay, you dey talk that one to us ahead of time. But this one, you say you wan do am immediately, wey go affect everybody. Some people sef now, na their car, e dey half tank. Some people now, they don price, say, okay, na the amount wey I go spend for transport today be this. So if I dey go meet this person, I wan go do one thing or the other. But na just talk say this July, na so the price go be. No, e no go. The thing no good as dem do am. Na true. As you don take talk am, e be like say people still dey feel the badness of the COVID-19, and as we don enter inside the second half of this year, we wan see whether e go come turn to post-COVID. And inside this post-COVID now, people never still really balance. So how you think say this new price now go take make everything be. Just, you know, just summarize everything and just give us the conclude of everything wey you wan tell us. How this new price go take increase the impact wey the marketers dem get during by this time? My sister, this question wey you ask me so, e tie wrapper come wear jeans o. True, true. Me, I no lie, even at the gele sef, e dey pretend to tie the gele. We see am like that. But you think say marketers dem go cooperate well? Because as the matter take be now, you think say fuel scarcity go come dey because of this high price, or how you think say e go be? Wey I talk earlier be that e don affect everybody. Person, okay, person wey wan comot now, even today, make I tell you, today now, I see long queue for one filling station for Abuja here, and the thing come dey surprise. I come wonder, say, okay, if dem don do am immediately, I say, ah, dem don do am immediately. I dey tell the person wey dey with me, dem don do am immediately. You say, ah, no be so. I say, everybody now dey carry, we no go gree, we no go gree, we no go gree. Thing wey dem do go affect everybody. Food no go dey for table. Food wey be say everybody dey look for how dem go chop. Person wey dey look for work, everybody wey dem don comot for their work. How dem want dem people make we survive for this time? Come just increase fuel price like that. Like I talk earlier, make dem regulate the subsidy wey dem dey claim say, or dem dey talk say dem dey pay, make dem no pay am again. Dey regulate, dem do am for our mobile or telecommunication industry now. And the thing, everybody dey use phone now. Make dem do am. Make everybody dey decide how e wan sell im own price. The thing, e affect everybody. Make we no talk lie, e affect everybody. True, true. And na so e dey always be. We know say fuel price matter, when dem don bring am up like this, every sector go come dey affected. Thank you, Mr. Ali Balogun, for this ogbonge information wey you come contribute to put inside our ogbonge tori. You too much, and make you get better day.